Parliament in 18 to 22 a hi special session anei u. Hiche chu eiho ding ima asei dem kati. Ima asei lou phat na chu kalunghang behseh. 22 September nia chu maicham a kache. Evangelist tenin thuphon bon umlou da. Um hijongle, nangni nitahpi ding kei galpa hol a kache ding ahi, kati chu. Galpa kahol ding India te sat ding. Maltal ding ahi, bolai tai noise behseh, kalunghang behseh kati. Ahile Pakai Pathen thuphon hung pai chu, kalungnatna chu het banga chu. Hia Pathen in, Pathen lhagao in asei chu, nagal bolna hi kom ahi. Front line jong hilai ahi nang dinga. Na politics bolna jong hilai ahi. Nangho gamthung chu neocha khat ahi. Ken lentah kapeh ding ahi ti chu. Chuphat na chu kiche thei talou. Pathen in eihoupi jeh a chu September 23 a pat na chu chah khu taona kaman.